Bonjour à tous. Après cette brillante conférence à deux voix de mes collègues de lettres et philosophie, Véronique Bonnet et Frédéric Bretéché, nous allons changer de registre et proposer quelques observations à l'attention notamment des étudiants avec une approche sémantique des trois verbes aimer en espagnol. Ainsi, à l'heure où les likes sur Instagram font et défont des carrières et semblent avoir plus d'importance que le véritable love de ces Instagrammeurs en quête d'amour. Mais quel amour au fond? La nuance limpide en anglais nous amène à nous interroger sur la particularité de la langue française. Un unique verbe aimer, là où quasiment toutes les langues en possèdent deux ou trois. Comment notre langue, si riche, si précise, si méticuleuse, a-t-elle laissé passer l'occasion de traduire, de préciser la pensée? Et nous parlerons évidemment seulement du verbe aimer et non de ses variantes adorer, chérir, apprécier. Mais si nous nous attachons seulement déjà au verbe aimer, nous apercevons qu'en français, nous aimons de la même façon les choux Bruxelles, le chocolat, sa mère, son père, son chéri et Dieu. Aussi, cette interrogation liminaire nous conduit à réfléchir sur la traduction du verbe aimer en espagnol, sa triple construction, dont l'une d'entre elles est parfois un cauchemar pour les étudiants. Et nous commencerons par un tour d'Europe, des pays voisins, et nous procéderons ensuite à l'analyse plus fine de ce qui se passe en Espagne, en espagnol. Précisons comme postulat initial que nous n'avons retenu que les trois verbes de base en espagnol, à savoir gustar, querer y amar, et non les corollaires synonymes ou hyperboliques au sens proche tels que encantar, chiflar, molar, camelar, dont Madame Sibeta en parlera dans sa conférence cet après-midi. Ainsi, comme nous l'évoquions en préambule, la langue française a la singularité de n'offrir qu'un verbe, aimer. Cette unicité de l'expression du sentiment est d'autant plus surprenante que la langue de Molière nous décline les nuances de chaque notion, de chaque concept existant, avec une précision si rigoureuse qu'elle en frise parfois la méticulosité maladive. Cette unicité est bel et bien une particularité du français. Un petit tour d'horizon des pays européens nous permet de le constater. Nous passerons sous silence l'anglais où la traduction de to like, to love n'est souvent pas un problème, les étudiants sachant parfaitement différencier aimer bien de aimer. Commençons donc par l'allemand, qui offre, lui, déjà une subtilité que l'hispaniste que je suis n'est pas certaine de percevoir finement. Mais nous allons le tenter. Ainsi, si nous connaissons tous le verbe lieben et l'expression de l'amour entre deux personnes, Allah liebt Thomas, nous devons aussi considérer que lieben, par extension, s'applique avec une licence littéraire à des choses que l'on aime très profondément, comme un fou. Dans la langue moderne, orale, on constate un décalage sémantique. On utilise volontiers lieben pour tout et rien, pour des choses plus pragmatiques, et non plus seulement par licence littéraire. Ainsi, liebt Sport, liebt Pizza. Plus proche du to like anglais, gern haben exprime l'idée de bien aimer, d'apprécier. Ich habe diesen Lehrer gern, j'aime bien ce professeur. Cette structure s'emploie aussi juste avec l'adverbe gern, accompagnant un verbe pour transformer ce dernier en un sujet-objet de son amour. Ich spiele gern Klavier, j'aime jouer du piano. Autre possibilité d'aimer son appétence, son goût, dans la langue de Goethe, mögen. C'est un verbe modal suivi, lui, d'un groupe nominal. Et il permet de dire que l'on aime bien quelqu'un ou quelque chose. Ich mag dich, ich mag Schokolade. En soi, oui, ich mag dich, je t'aime bien. Ich mag dich sehr, je t'aime beaucoup. Mais selon le contexte, sans sehr, il peut être aussi compris comme un pudique je t'aime, un peu comme le va, je ne te hais point. Bon, nous constatons que l'allemand, à l'inverse de l'espagnol, est riche de aimer bien. Il y a plusieurs façons d'expliquer son amour, son appétence pour quelque chose.
même s'il semblerait que l'allemand moderne fasse maintenant des distinctions, glisser ces distinctions. Si nous passons aux langues latines, de fait plus proches de l'espagnol, la similitude n'est pas forcément repérable au premier coup d'œil, mais elle partage le point commun de la richesse nuancée de l'expression du sentiment entre personnes, mais une seule expression pour l'objet, à l'inverse de l'allemand, nous venons de le voir. Ainsi, en italien, les trois verbes aimer, amare, volere bene, piacere pourraient s'apparenter à l'espagnol. Mais là encore, nous constatons que si c'est bien le sentiment fort entre deux personnes qui marque la traduction avec volere bene et amare, les utilisations sont distinctes. Ainsi, amare, dont l'étymologie ne laisse aucun doute sur le sentiment, exprimera l'amour entre deux personnes. Volere bene du latin volo, vouloir, désirer, souhaiter, exprimera l'idée d'aimer bien une personne, avec un sentiment d'amour fraternel, amical envers elle, le fameux ti voglio bene, je t'aime bien, qui pose toujours problème lorsque un homme nous le dit. Piacere, du latin placeo, plaire, renvoie lui au plaisir. C'est le verbe affectif dont la construction nous évoque déjà son homologue espagnol avec par exemple, mi piace il cioccolato. J'aime bien le chocolat. Si sémantiquement parlant, nous pouvons établir quelques parallèles très imparfaits entre les deux langues, nous constatons cependant que l'italien et l'espagnol ont puisé leurs racines dans les étymologies bien différentes. Goût, gustar, plaisir, piacere d'un côté, volonté, voglio, et quête de l'autre, querer. Enfin, si le portugais, et c'est historiquement logique, est la langue qui sera le plus proche de l'espagnol, avec toutefois des nuances plus marquées pour querer. Te quero muito, c'est je t'aime bien, alors que ti amo, pour la version brésilienne, ou amo-te, avec l'anglisme pour le portugais, rappelle celle de l'italien et une construction de gostar très classique. Après ce petit tour de nos voisins frontaliers, enfin, quoique pour le portugais, c'est simplement frontalier, nous arrivons à notre destination finale, quoique, en entrant dans le vif du sujet. Et commençons par considérer notre premier verbe, gustar. Bête noire des étudiants, à cause d'une construction syntaxique particulière, qu'elle partage pourtant avec de nombreux autres verbes affectifs. Et ainsi, si nous nous référons à l'abécédaire de la grammaire espagnole de Cyril Méric, nous pouvons constater que, en espagnol, les tournures dites affectives comme gustar, doler, costar, qui expriment généralement des sentiments ou des sensations, n'ont pas de conjugaison classique comme en français ou comme les autres verbes espagnols. Le pronom personnel sujet devient COI en espagnol et le COD du verbe français devient sujet en espagnol. Voilà une construction qui nous laisse déjà un peu perplexes, même si elle est très juste grammaticalement. Germain et Leroy, plus prudents, plus pragmatiques, dans leur grammaire d'usage de l'espagnol contemporain, ne s'aventurent pas dans cette voie grammaticalement précise, mais souvent source de confusion chez nos étudiants, lorsque les notions de COD, COI, pronom personnel sont un peu compliquées, et conseille le passage directement par la construction française de plaire. Tiens, ne serait-ce pas notre piacere italien qui revient? S'il n'est que peu repris dans les grammaires, voire pas du tout, que la tournure affective offre un désengagement du sujet, elle est pourtant réelle. Me gusta el chocolate, toujours, ça sera le fil rouge, je n'aime pas le chocolat. C'est le chocolat qui me plaît. Autrement dit, je ne fais rien, je ne suis pas dans l'action, je ne suis pas actif. Le chocolat, lui, est à mon goût. Il s'impose à moi, à mon goût, à l'insu de mon plein gré quand même. Et nous y voilà, le latin gustus, le goût, gustare, goûter. Et nous le retrouvons bien évidemment dans le fameux proverbe de de gustibus non est disputandum. Une petite visite à la Real Academia nous éclaire sur les notions qu'embrasse gustar. Gustar,
Entonces, sentir y percibir el sabor de las cosas, le goût. Experimentar, agradar, parecer bien. O dicho de una persona, resultar atractiva a otra. Nous ne pouvons donc qu'aimer quelque chose, voir quelqu'un, numéro 4, si l'objet est à notre goût, en espagnol, et de se rappeler certaines constructions françaises. Je goûte peu cet humour. L'espagnol aime donc bien un objet ou une personne qui est à son goût, et surtout qui s'impose à lui dans une forme de désengagement presque touchant d'innocence. Une remarque toutefois, car les puristes me feront remarquer que gustar de, avec le sujet actif, comme son voisin portugais gostarde, existe encore. Cette construction est du reste reprise dans le point numéro 5 de la Real Academia, desear, querer y tener complacencia en algo, gustar de correr, de jugar. Et en effet, Pierre Jarbouin la liste dans ses traductions de aimer dans le Bled, page 192. Aimer a plus infinitif, tournure littéraire. Son père aimait à parler de peinture. Su padre gustaba de hablar de pintura. Vous me concéderez que cette formule est assez peu usitée dans le langage quotidien pour qu'on lui ait plutôt consacré un traitement affectif. Et maintenant que nous aimons bien quelque chose est à notre goût, passons ou tentons de passer à la vitesse supérieure en allant crescendo dans le sentiment d'aimer. Et c'est précisément là que la gradation commence à dessiner des frontières ténues, volatiles et de ce fait plus difficiles à cerner que celles de nos voisins. Querer amar, la véritable subtilité. Une subtilité qui relève presque du ressenti, du registre empirique. Registre empirique, empirisme qui ne trompe jamais une femme. Et de commencer par vous narrer ici 2 anecdotes réelles qui mettent en exergue ce ressenti. La première, cette amie à qui son amoureux de l'époque avait dit « Antes te quería, ahora te amo » et dont la conclusion à cette déclaration avait été le mariage, suivi d'un divorce, certes. Bien celle à qui l'on avait dit « Es hora de decirte mi amor, de amarte » et qui s'est vu gratifiée d'un « Te quiero mucho » quelques semaines plus tard. Loin de vouloir clouer au pilori le faiseur de promesses ou l'inconstant, ce qui nous intéresse ici, c'est que les deux ont immédiatement saisi la gradation ou la dégradation, la nuance et la subtilité du sentiment. Cette précision de querer, amar, indique l'intensité, indique la forme ou la nature de cet amour. Et pourtant, en français, on aurait traduit dans le premier exemple par « avant je t'aimais, maintenant je t'aime », faisant fi complètement de cette gradation. Et nous ne pouvons que regretter combien l'absence de nuance appauvrit énormément l'idée. Et cette même nuance sur le jeu de querer y amar se trouve aussi dans Le Petit Prince. À un passage, le Petit Prince dit « Te amo », dijo el principito. « Yo también te quiero », dijo la rosa. « No es lo mismo », respondió él. Et précisément, parce que ce passage est intraduisible en français, il n'existe que dans l'édition du Petit Prince que Saint-Exupéry avait publiée 3 ans avant aux États-Unis, avant celle que nous connaissons en France. Andrés Eloy Blanco, homme politique et poète vénézuélien, s'est essayé lui aussi à dessiner les contours de ces 2 notions dans son poème Pleito de amar y querer. Me muero por preguntarte si es igual o es diferente querer y amar. Y si es cierto que yo te amo y tú me quieres. Amar y querer se igualan cuando se ponen parejos el que quiere y el que ama. Pero es que no da lo mismo. Dicen que el querer se acaba y el amar es infinito. Amar es hasta la muerte y querer hasta el olvido. Le poème étant très long, nous arrêterons là. Et sans le talent poétique de Eloy Blanco, tentons toutefois de définir les frontières opaques en l'appelant toujours à la RAE et à l'étymologie. Querer, étymologiquement vouloir, aimer,
est issu du latin quaere, chercher, cherche à obtenir, à se procurer, chercher à savoir, demander. L'idée de chercher implique une intention, une idée de volonté appliquée à un but, d'où l'espagnol querer, vouloir. L'espagnol a développé dans le sens d'aimer ce verbe vouloir. Dans le sens amoureux, il y a donc une idée d'appropriation, de possession de l'être aimé que l'on veut pour soi tout seul. Par ailleurs, querer est un verbe modal puissentiel au même titre que saber poder. Définition de Michel Benaben, Bordeaux 3, dictionnaire étymologique de l'espagnol. Et notez au passage que querer a la même racine que inquisidor. Ce qui veut tout dire. Cette polysémie de querer, vouloir aimer, est riche de sens. Devrions-nous donc vouloir ce que nous aimons, le posséder, le faire nôtre, être en quête de quelque chose, d'un retour? La RAE est encore plus claire. Querer es desear o apetecer. Amar, tener cariño, voluntad, inclinación o alguien a algo. Desear. Alors que pour... Et les exceptions sont nombreuses. Alors que pour amar, un laconique del latin amare, tener amor a alguien o a algo. Un détour par les racines phonologiques indo-européennes nous permet aussi d'observer la racine m, ma, qui constitue la base du champ lexical de mama, amamanta, mama, ama, alma de leche. Amar englobe donc le lien indéfectible et indissoluble d'une mère et son fils. Alors amar serait-il un aimé pur et absolu, sans attente, dans sa complétude? Pour tenter d'ordonner ces définitions lexicales, il convient d'aller visiter le berceau de notre civilisation et interroger le grec. Vous avez dit que nous n'avions pas fini de voyager. Et ces notions de éros, agapé, philia et sorgue. Et dans cette guette, nous avons pu compter sur l'expertise de Frédéric Bretéché, que je remercie. Ainsi, éros est basé sur ce qui manque, le désir, une relation sensuelle, charnelle, sexuelle, et éventuellement amoureuse et passionnelle. C'est l'impulsivité, une pulsion de vie, dit Freud, qui s'oppose à Thanatos et qui peut être violent. Ce peut être l'ivresse d'un coup de foudre qui induit un fort désir de l'autre, une idée d'élévation avec ce petit Dieu avec des ailes qui nous élève. Mais il y a un risque de vivre une illusion, d'aimer l'image de l'autre basée sur ses fantasmes et sur l'imaginaire. Le partenaire peut être vécu comme un objet d'amour inconditionnel où l'ego possessif prend toute sa place. Il n'y a donc aucun doute sur la notion de eros en espagnol qui correspond à la perfection et dans sa traduction à querer. Cependant, l'amour d'Eros peut initier une relation vers un amour plus profond, plus durable, plus sincère, plus honnête, si on peut dire. Si on arrive à le canaliser et à canaliser son intensité, et peut-être à évoluer vers d'autres notions plus ancrées dans le amor amar, à commencer par la philia. Philia, de philo, aimer, qui est l'attachement lié à un sentiment d'amitié, associé à des valeurs, des centres d'intérêt, des objectifs communs. Cela implique ni amour passionné, ni attirance corporelle. La philia, c'est l'amitié. C'est être comblé et réconforté. C'est un amour qui fait du bien. Quelque chose qui ne manque pas. L'amour philia est un amour qui se caractérise par l'altruisme, se base sur l'amitié qui se réjouit lorsque l'autre est heureux et est bien. C'est un des sentiments les plus généreux qui soit. Philia serait donc dans sa traduction aussi bien querer qu'amar, le trait d'union entre les deux aimés, vers une élévation de l'amour. Parce qu'agapé, lui, est un amour fraternel, universel, altruiste, spirituel. Il se donne gratuitement, de manière désintéressée, sans attendre de retour. Il est inconditionnel, il accepte l'autre tel qu'il est, avec ses qualités et ses défauts. Il a de la compassion pour l'autre et il l'aime, même s'il n'est pas aimé en retour. C'est un amour totalement affranchi de l'ego, qui se situe au-delà de l'émotionnel. L'amour agapé se caractérise par le fait qu'il est universel, c'est-à-dire qu'il
Il est l'amour qu'on a pour une personne, un animal, une divinité, dévotion religieuse. Il appartient du reste au vocabulaire chrétien. Il exprime aussi une joie rayonnante. Les agapes, c'est le repas partagé qui vous donne de la joie, un moment d'altruisme, un moment d'amour sans attente. Cet amour n'attend pas de retour, il rend aimable. C'est l'amour de Dieu, et Dieu est amour, comme l'évoquera juste après Philippe Merleau. Enfin, storgé, du verbe storgéo, est l'amour maternel et filial. Cet amour dépend d'un contexte. Il s'impose à nous, un enfant, un ami que nous acceptons et à qui nous donnons l'affection et la tendresse. Affection et tendresse qui peuvent nous submerger. Storgé est un amour loyal et même protecteur qui a besoin de temps pour que les gens se connaissent. Il a aussi besoin d'un grand engagement. Storgé s'oppose à Eros, en ce qu'il est ni passionné ni impulsif. Aussi, nous constatons qu'en espagnol, et à l'inverse de l'allemand, l'espagnol aime richement, aime de façon multiple, mais il n'aime bien d'une seule façon et de façon désengagée. Amar est donc la notion la plus riche et variée. Et cela nous renvoie à la suite du dialogue du Petit Prince, où il définit ce qu'est querer y amar. Querer es hacer nuestro lo que no nos pertenece. Cuando no tenemos reciprocidad, hay sufrimiento. Si quiero a alguien, tengo expectativas, espero algo. Y esperar es sufrir. Amar es desear lo mejor para el otro, aun cuando tenga motivaciones muy distintas. Amar es permitir que seas feliz. Es un sentimiento desinteresado que nace en un donarse. Y cuando una persona dice que ha sufrido por amor, en realidad ha sufrido por querer, no por amar. Nous voici donc au terme de ces observations, de ces quêtes, avec le même dilemme, querer ou amar? Dois-je dire à ma sœur de cœur, te quiero o te amo? Doit-on amar inconditionnellement son conjoint au risque que celui-ci ne soit que dans un éros destructeur? Les seuls pour qui nous sommes sûrs de nous, nos enfants et Dieu. Car finalement, nous ne parvenons qu'à circonscrire précisément amar, storgé et agapé, querer, eros, mais pour la filia, il demeure ce ressenti empirique ou totalement intentionnel qu'il est difficile de hiérarchiser, catégoriser ou classer. Nous retrouvons donc au même point. Et donc, si finalement trop de précision était contre-productive, si aimer ne pouvait pas se classer dans des petits tiroirs bien ordonnés hermétiquement entre eux, et si finalement tenter de hiérarchiser l'amour et ses façons de l'exprimer par plusieurs verbes aimer ne faisait que parceller, fragmenter, tronquer l'amour, un excès de précision ne tue-t-il pas cette part de mystère et de magie qui fait naître et alimente l'amour? Et si finalement le verbe aimer, unique en français, englobant toutes ses facettes et les subtilités, les intensités de l'amour, ne lui en procurait justement que davantage? Et si finalement aimer, étant un acte universel, unique, ne se justifiait que par un seul verbe? Et pour finir, ce poème de Neruda, afin d'offrir une transition à la conférence de Philippe Merleau.